Matahari pagi menyinari padang rumput luas di kaki pegunungan. Angin bertiup sepoi-sepoi, membawa aroma rumput segar yang baru tumbuh setelah hujan semalam. Di tengah hamparan hijau itu, sekawanan bison besar sedang berkumpul. Mereka tampak bahagia. Dengan kepala menunduk, mereka mengunyah rumput lembut sambil mengeluarkan suara lembut khas mereka. Ekor mereka bergoyang pelan, dan sesekali terdengar suara mengendus atau langkah berat di atas tanah yang empuk.